les orgues. Seigneur, ces pèlerins des routes de la vie ont peiné tout le jour vers le terme divin. Au lieu des puits d'eau vive et des outres de vin, ils se désaltéraient au calice d'envie. Desséchés par le râle et brûlés par le ciel, torrides, haletant de la soif infinie, ils ont bu, comme Christ en sa lente agonie, la mauvaise liqueur de vinaigre et de fiel. Sous les savantes mains d'atroces sagittaires, des flèches s'envolaient vers eux d'arcs inconnus, et d'invisibles fouets mordaient leur torse nu, et du métal ardent coulait dans leurs artères. Ils marchaient pesamment sous le fait de leur croix, avec le seul espoir de ta bonté future. Mais les loups de l'enfer guettent la créature, et happent en chemin l'âme que tu m'écrois. L'inextinguible feu hurle dans la gêne, et les damnés jetés aux abîmes grondants n'apaisent point la fin terrible de ses dents, et son gosier féroce est vivé de haine. N'écarte pas de toi les fidèles troupeaux. Le soir descend, après les heures sans prairie, voici l'instant rêvé des calmes bergeries. Ouvre, au pasteur des morts, le bercail de repos. Les violons. Seigneur, ces exilés de la seule patrie criaient vers toi du fond des gouffres ténébreux. Pitié, fais ruisseler des nuages sur eux, la source de splendeur promise en Samarie. Que la mort leur devienne un baptême, revêt leurs flancs martyrisés de robes de lumière et donne leur essor dans la gloire première, aux signes échappés au piège du mauvais. Magnifiques et purs, après la lutte rude, ils voleront vers les parterres triomphaux, où délices, méprisant la morsure des faux, fleurissent dans la joie et la béatitude. Tandis que le soleil d'un ineffable été inonde d'or brûlant les roses et dilate les parfums épandus des coupes d'écarlate, et que l'éther subtil chante l'éternité. Rappelle au nid fermé les frissonnantes âmes, et les ailes d'amour monteront vers l'amant, à travers l'harmonie et l'éblouissement des musiques, des voix, des splendeurs et des flammes. Et les siècles futurs et ceux qui ne sont plus tressailleront en toi d'une même allégresse, en ayant tel qu'un chant et tel qu'une caresse, frémir au ciel nouveau le vol blanc des élus. Les vivants, Seigneur, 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 impitoyable Maître, nous sommes là des jours et des soleils maudits. Épargne ou délivrer l'horreur du paradis, laisse les morts dormir en paix, ne plus être. Tant de clous ont percé leurs membres ici-bas, que nul flot baptismal rédempteur de leur peine ne laverait les maux et les douleurs humaines, et que ton repentir ne leur suffirait pas. Ils entendraient, au lieu des sublimes cantiques, flottant parmi l'encens des lits épanouis, monter de l'océan tumultueux des nuits, le râle inexpié des souffrances antiques. Rumeurs d'airain, sanglots cruels d'un tympanou, dont une main haineuse a secoué les cordes, le souvenir rirait de tes miséricordes, la voix de tes élus blasphémerait ton nom. Roi du ciel, reste seul dans ta gloire exécrée. Formidable, ce règne libre de remords. Ô bourreau des vivants, ne touche pas aux morts,
Et quand viendra pour nous la suprême vesprée, quand les vers rongeront les os de nos genoux, accorde à notre chair en tardive clémence, non les vaines clartés, mais l'ombre, le silence, le sommeil, l'oubli de toi-même et de nous.